Eri Sirk Ahim Sarsik pu athepi enponsi Diphu Rongkhelan Jirsong Asong along Assistant Director of Sericulture, Diphu pen nini abha Thangthang niphai 8 pen 9 arni apharman pini pen spinning machine pen hon kejeng aseke kepipon abirta KAT News along birta nangpale. Assistant Director of Sericulture, Diphu, Karbi Anglong pen paterpiponsi spinning machine pen hon kejeng aseke pini kipi kapangcheng. Seke kipi kecheng arni OSD Mohan Chandra Barman, Assistant Director of Sericulture Manoj Chakravarti, Extension Officer Jagat Rabha, SI Longki Timung, Research Person Sushil Timung, Assistant Research Person Mirbom Teronpi, Demonstrators Manager Larsanglian Vaiphui lapen bang 35 hon kejeng kacharlidun atum chetongsi ardi pidun. Manja, Bokolia lapen Diphu angkang kaprek kaprek pen vangsi bang 35 sose hon kejeng ning kehang atum Sericulture Department pen mesen asai kedengpon apot kachoro alamthe pajirpon. প্ৰচেছৰ কাৰণে দিয়া যায়। আজি একদিন চলিব নে এইটো? আজি আৰু অহাকালি চলিব। দুইদিন চলিব আৰু। আৰু এদিন চলালে আমাৰ অলপ পাল মৰা টাইপৰ হয়। তেওঁলোকে ইয়াত বেছিকৈ প্ৰেক্টিছো কৰক, স্পীডটো বাঢ়ক। সেইকাৰণে আমি দুদিন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত অকল ডিফুৰ কাৰণে নে, যিহেতু অফ নাই, নাই, আমাৰ আৰু তিনিটা এৰিয়া হয়। মানে বেলেগ বেলেগ ঠাইতো আছে। আজি আমাৰ ডিফুৰ যিখিনি ওচৰে পাজৰে স্পিনাৰখিনি আছে, ট্ৰেডিশ্যনেল স্পিনাৰ, সেইকাৰণে ডিফুত দিছোঁ। আৰু বাকী ধৰক বকলীয়া চাইডৰ যিখিনি আছে আমাৰ চিলেকশ্যন হৈ আছে। ধৰক বকলীয়াত দিলোঁ, দেনগাঁৱত দিলোঁ, এনেকৈ আমাৰ চাৰিটা প্লেচ হ'ল। Asong along nelitum Assistant Director of Sericulture, Sericulture Department ahin pen nini apharman la hon kejeng asai training nelitum pipon-iklo. Pini labangso training along nelitum bang 25 nimarlitum aphan nelitum dak hangponlo, lapen training piponlo. Ning theponlo, alanglitum dak laso training en pen, alanglitum mo ako hem dam pen, alanglitum laso machine pen ako hon kejeng pen alanglitum amethang jongjong isi kereng avarsai pen alangtum ale longpon pusi nelitum ning theponlo. Pini la Sericulture ahin pen nelitum aphan labangso akheke hon kejeng labangso a-training nelitum aphan nangpilo, lasi labangso a-training nangkipi alanglitum department pen nelitum aphan labangso a-training akejoi pen nelitum aphan nangkipi apot choro parpiklo, nelitum sitame ning aronglo lapuson kecharli long pen apot, lasi nelitum sitame labangso kecharli long pen lapen theklo pulote nelitum hem aphan ta nelitum ta laso ahon kejeng akheke akerap nelitum methang aphan ta ale longpo pusi ning chethepiklo. Si la kadokave atum aphan sitame sar atum aphan ta kechoro parpiklo, lapuson nelitum aphan akerap mo akejoi pen nelitum aphan kethan pen apot.